Чӑваш литературипе культуришӗн черетлӗ паллӑ пулӑм. Николай Кушманов пултаруллӑ поэт 65 ҫул тултарчӗ. Ӑна халалласа Наци библиотекинче литература каҫӗ иртрӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗн чыславне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе курчӗ. Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче чӑвашӑн нумай мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ ӳссе сумлӑ ҫын пулнӑ. Чаплӑ поэт, куҫаруҫӑ, Раҫҫей писательсен союзӗн членӗ Николай Кушманов та кунтанах. Шупашкарти строительство техникумӗпе Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухса кам кӑна пулса ӗҫлемен пулӗ. Унӑн пӗрремӗш сӑввисем вара тӑван районӑн пичетӗнче тата республика хаҫат-журналӗсенче 70-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче кун ҫути курма пуҫланӑ. Хӑйӗн хайлавӗсенче Николай Константинович ытларах ялти пурнӑҫа, ҫут ҫанталӑк илемне сӑнласа кӑтартнӑ. Халӑх пурнӑҫӗ ӑна ҫывӑх. Тӑван ялӗ вӑл, Турхан ялӗ вӑл республикипех паллӑ. Вӑл Кокелӗн тӑван ялӗ. Вот вӑл Кокеле халалласа, халалласа кӑна мар, Кокель пурнӑҫӗ ҫинчен пысӑк калӑплӑ поэма ҫырса кӑларчӗ. Ку вӑл Турханшӑн кӑна мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн сӑваплӑ ӗҫ. Халӗ вӑл ӗҫлет-ха, халь вӑйпитти вӑл, пӑхма та ҫамрӑк, ӑна никам та ҫак ҫулла тесе каламасть. Эпир пӗр ҫултисем эпир. Вӑл ялан кӑмӑллӑ, нихҫан та ҫынпа эпӗ вӑл ялан кӑмӑллӑ ҫавӑнпа сӑввисем те ҫынна хисепленине кура сӑввисем те ҫавӑн пек унӑн ырӑ кӑмӑллӑ. Литература каҫӗнче Кушманова халалласа калӑпланӑ «Иксӗлми талант» кӗнекесен куравӗпе паллашма та май пулчӗ. Юлашки ҫулсенче поэт куҫару ӗҫне нумай вӑхӑт уйӑрать. Вӑл Библин авалхи саккунсен халалӗ, Псалтырь, Иов кӗнеки тата чылай хайлава чӑвашла сӑвӑласа куҫарнӑ. Юлашки ҫулсенче малтан ӗҫлерӗм ӗнтӗ хӗвелтухӑҫ поэзийӗпе. Омар Хайям кӗнекине куҫартӑм. Узбексене пӑсне куҫаратӑп. Пӗрремӗш томне халь куҫарса пӗтертӗм. Пӗрремӗш пайне халь сӑмахран пӗрремӗш томӗ. Халь иккӗмӗш томӗпе ӗҫлетӗп. Малашне те Николай Кушманов куҫару ӗҫӗпе пикенсех тӑрӑшас кӑмӑллӑ. Литература каҫне поэтӑн пултарулӑхӗпе паллашма килнисем хушшинче поэтӑн сӑввисене илемлӗн вулакансем те пулчӗҫ. Кӗҫ ял енчен ҫывхарчӗ хӑвӑрт вӑл кӗтнӗ ҫын. Хӑй шур тумпа, ах, шух чӗри, ӑна та тӑвӑр, сиксе тухас пекех тапать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков.